Kupli constituency arlo 7 nong Kupli constituency arlo Kheroni thana pen kahilo kilometer tho Karbiang arong arlo megwe hidi puatwar lapuan kaheno gari ke dam ke film lo munit ke daman ta yo sendal je plok nang set rote ko pulok lake upia development lo lake Karbiang lo autonomous council pen apong tin ki pupu pariborton sarkar ke latwar ka he pahinu lo ma mate local MEC ke Pawan Kumar alangli alang mithang constituency han jong si chelang thek the ulote alangli dakmen ku PC wo chang cholo lake lang ek tha raratu nona son jong arve ke jang lapuan kedam ke bang kisum lote non prang jong si Pawan Kumar hai bom lang ulote Karbiang lo rat penaan kisum dola cema thadam nang along tin ba ami thanga khe tumatwar cara pathar ta ha hamailu ta halai long bangke bahari tawar kasela mosita mela dak bangke arleng arong Karbidet ke dodi mangi langta lai tha jo Karbiang rong adi mangai langle lapuson phan pulode KAC pen CM kupisi puji bangake phan tiket kipi ba khen ka pe hai Karbiang ran han chelang le ulote Karbiang long kopi han sibi la Karbiang long kopi sele dola cete rakha KAC kacar itu laik ta non hun non den pen arong kali lo soro ningkan paru isi bakta sosepu sitame bang akhai tum nang itu ningkan troksi ningkan cap ke do tum adiman bangka pura tuarta black to pink sita da Karbiang rong ningkan paru ke do dim bangka tuarta be kedam ke bang kisu Karbiang khe ka jing honlo malage ke hai CM Dr. Tular mong hang nang lilang ek that tuar kasi chuni dilo MEC Pawan Kumar ke hai nang lipusi tame tabang so tuar pankelang kasalam ji pa tuar ke helorat putakali something 2 kilometers taksi dui silala anta bunai hai athe dake Karbiang pindah ba khei pindah khalai ke lagi tak